Адэкӏэ къеджэ хьэдис. Сообщается, что Абу Хурейра, رضي الله عنه, сказал: «Я слышал, как посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, сказал: Клянусь Аллахом, поистине я прошу Аллаха о прощении и приношу ему покаяние более 70 раз в день». Аль-Бухари. Адэкӏэ, да. Сообщается, что Аль-Агар бин Ясар Аль-Музани, رضي الله عنه, сказал: Посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, сказал: «О люди, приносите покаяние Аллаху и просите Его прощения. Я же поистине приношу покаяние по 100 раз в день». Муслим. تمام. آيات مجة حديث قيح النووي رحمه الله. يبري حديث أبو هريرة رضي الله عنهم قيوتجارة بيغمبارым عليه الصلاة والسلام жиӏауэ. Зы махуэм и кӏуэцӏкӏэ къриубыдэу сэ истигъфари сощӏ, тоби къызохьыж. 90 нэхърэ нэхъыбэрэ жери нэхъыбэрэ. Ани бжыгъэ пыухыкӏауэ жиӏэ, 90 нэхърэ нэхъыбэрэ жери. Мыдрейр къэзыӏуэтэжар Аль-Агъар ибн Ясар Аль-Музани رضي الله عنه. Мыдей аятым ещхьу унафэу къокӏуэ. Тобэ къэфхьыж жери. Истигъфари фщӏы, сэ си щхьэкӏэ сыкъапщтэу щытмэ, тобэ къызохьыж зы махуэм и кӏуэцӏым къриубыдэу щэрэ жери. Щэр дапщэ? Мыр мы хьэдиситӏыр къыщӏихьар Ан-Нэуи зы ӏуэхугъуэм ехьэлӏауэ дэлил щыӏэ нэхъыбэхукӏэ а ӏуэхугъуэр зэрыткӏийр къегъэлъагъуэри аращ, ара къыщӏихьэр хьэдисхэр нэхъыбэу. Тэмэм? Хьэдисхэр езы суннэ къапщтэу щытмэ, Къурӏэным теухуауэ абы ягъэзащӏэ къалэныр сыт жыпӏэу щытмэ, яни зэпэслъытэн, зэзгъэпщэн жыпӏэу щытмэ, Къурӏэным къыщыкӏуа дыдэр хьэдисми къакӏуэу щыӏэщ ауэдэ хьэдис. Ара? Мис мыр абы и щапхъэ, а тобэм ехьэлӏауэ. Нэмэз фщӏы жиӏэу Къурӏэным къыщыкӏуа. Хьэдисхэми къыщокӏуэ куэдыр нэмэз фщӏы жиӏэу. Абы жиӏэ дыдэр суннэм тригъэчыныхьыжу. Етӏуанэр Къурӏэным къыщыкӏуар суннэм зэпкърихыжу. Къурӏэным ауэ сытми фщӏы мыр жери къыбжеӏэ. Ауэ зэрыпщӏыну щӏыкӏэ пщӏэӏымэ. Мис мыри абы и щапхъэ къапщтэу щытмэ, тобэр абы хэлъын хуейр, хэмылъын хуейр, зэрыщӏыпхъэр къыбгурызыгъэӏуэжыр суннэра. Нэмэзри, сэджытри, нэщӏри абы и щапхъэ. Нэмэз фщӏы жиӏэ къудейуэра Къурӏэным. И щӏыкӏэ къакӏуэӏым. А? Ара суннэ имыгъусэу диныр щӏыпхуземыхьэнур. Суннэ щыӏэ Къурӏэным имытыхэ къыщыкӏуэу. Ара? Къыщымыкӏуэхауэ куэдей хэту щыӏэ. Ара щӏыжаӏэри суннэр диным и ныкъуэщ жаӏэу. Ар абы ехьэлӏауэ. Мыдей тобэм ехьэлӏауэ бегъымбарым صلى الله عليه وسلم япэрауэ унафэ ещӏри, а тобэ къыщыпхьыжым дей сэ тобэ къыщӏэсхьыжыр абыкӏэ Алыхьым унафэ къысхуищӏащ ара, абыкӏэ Алыхьым и лӏыкӏуэм унафэ къытхуищӏащ аращ жыпӏэу убгъэдыхьэн хуейуэра? Ара псом нэхъапэр. Зэуэду бгъэдыхьэ. Мыдрей ӏуэхухэми ауэду зэрыщытыр. Сыт нэмэз щӏэпщӏ? Алыхьым и унафэщи сощӏ. Сэджыт лӏо щӏэпт. Ари ара? Ара и лъабжьэ дыдэр. Абы адэкӏэ кърикӏуэнур зыщ, абы хъеру хэлъыр, абы хъеру къыдэкӏуэр. Ар нэгъуэщӏ араӏым ар щӏэпщӏэжыр, ар езыр-езыру къыдэкӏуэра. Етӏуанэу мы хьэдисым дыкъызыхуригъэушыр тобэ къэпхьыжмэ, уэ цӏыхум я нэхъыфӏым удэплъеяуэра, абы щапхъэ тепхауэра бегъымбарым عليه الصلاة والسلام. Абы езым и гуэныхь блэкӏари, уеблэмэ къэкӏуэнури къыхуэгъуа пэтрэ, ауэдизрэ тобэ къихьыжу щыта зы махуэм и кӏуэцӏкӏэ къриубыдэу. Нтӏэ, мыдрейхэр дауэдэу зэрыщытын хуейр? Итӏанэ абы къикӏращи, бегъымбарым عليه الصلاة والسلام езым и псалъэ къудейкӏэ мыр фщӏэ жиӏэу тӏысыжу щымыту, а фщӏэ жыхуиӏар псом япэ иту езым хэлъу щыта. Псом япэ иту абы теухуауэ щапхъэ игъэлъагъуэу щыта. Мис ар къыхощ. Уэрикӏи укъыхуриджэурэ ауэдэу ухущытыну. Зыгуэр зыгуэрым къыхуебджауэ щытмэ, япэ дыдэ ар зыхэлъын хуейр уэра, зыгуэр зыгуэрым хуэмыдамэ. Ар зыхэзныныр уэра. Ауэ цӏыхур цӏыху хуэдэу къызэтенауэ щытмэ, цӏыху сурэтым имыкӏыпауэ щытмэ, мыр щӏэ жиӏэу зыгуэр къыщыхуриджэм и дей, езыми хэлъщ ар, езыми зыхилъхьэну иужь йохьэ. Мор умыщӏэ щыжиӏэм дей мэукӏытэжри езыми зыхен. Ара? Ара щӏыжаӏэр псоми яхэлъыну я дэгьуэ ӏуэхуу зыхужаӏэр. Мис ар къыпфӏэӏуэхуу щыщытым и дей мыбы дахэ, дахэ гуэр езгъэщӏарэт, мы ӏей зыхезгъэнарэт жыпӏэу, а гупсысэм узэрихуу щытмэ, япэ дыдэ уи щхьэ ӏуэху зепхуэжура ауэдэм теухуауэ. Щытмэ, уэ цӏыху сурэтым уимыкӏамэ зэрыжытӏауэ, уэ япэ дыдэ зыхэплъхьэну ар, е зыхэбныну гуэныхь.